Trong nhà tôi giàng thủ sâu đã dọn toàn bộ số tài sản cho chồng là sáu thú, gồm có một nhà hai gian đứng lợp pô xi măng thông vắng, hai, một chiếc xe máy màu đen kẻ trắng, biển số 26D39176, ba là một con bò màu đỏ, bốn là ba đứa con, con đầu hơn 8 tuổi, con út là con thứ ba tròn 3 tuổi, năm là nợ là 19 triệu được chia thành cho hai người, chồng được 9,5, 9 triệu rưỡi, tôi là vợ được 9 triệu rưỡi, 5.000 đồng chẵn. Phần hai là phần kể, hai là kể từ ngày hôm nay bà Giàng Thị Sâu đã, bà Thị Sâu đi có người chồng khác thì ông Thảo A Sú không có quyền ngăn cản bà Sâu, và ông Thảo A Sú đi có người vợ khác thì bà Giàng Thị Sâu không có quyền cản trở. Ông Sú là người chồng. Hôm nay hai bên đã thỏa thuận thống nhất tài sản nêu trên. Nếu bên nào không thực hiện đúng biên bản ly hôn, bên đó phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Và biên bản đã được thông qua cho mọi người cùng nghe. Và đại diện bên chồng là Thảo A Chu là bố đẻ và em trai là Thảo A Tổng. Koj nyob cas koj ces txav txwm sab tsis yuav no. Ua muaj dab os cov nyuam, mus ua nram raug dab lawm os. Raug neeg los raug dlaab na, ntshai tsam raug neeg ib nraab raug dlaab ib nraab thiab os. Yog zag puab mas tej thaum raug neeg tej thaum raug dlaab tej hab. Tsis paub los tim yog raug neeg raug dlaab li no. Ok, xub tsis tau cas nkaj ces mas. Ntuj ni nyuam, xub tsis tau cas ces koj tsis lam yuav ho, ib tsam ib hnub koj mus yuav lawm ib tug nam, ib hnub muab yus ntaus peb thaj tsis tsaus ntuj thaum koj yus yuav cas na. Koj ces lam li. Hnub no nyias twb tsom muaj ib tug zoo yawg li a koj. Xav tas ntshe puab has li yam zoo no kuas koj mus yuav mas thaj zoo li hab mas. Yus thawj tug zoo cas mas yus yuav los tub zoo lawm mas cas yuav los koj muab nrauj mas ntshai tsam yuav tsis los tug zoo li tus hov xwb. Los lawm kav tsawg li lawm. Es koj tub xyaa peb nyuag tsawg tub tsawg ntxhais. Tus hlub tub ob tug yau ntxhais. Tub leej xyaa nyuam cas tuag li, koj tseem nrauj mus xyaa nyuam, kuv paub ntshai xyaa nyuam lawm. Kuv mas kuv ntshai xyaa nyuam cas tuag xyaa los peb tug ko ntawd kuv sab hlo tu ntshai tub txaus tu ces yij ko tod tseem yuav rov mus yuav dua tuag rov xyaa hab. Laj laj xyaa nyuam li os. Yog los. Laj laj os. Cov phooj ywg, mej ceev faj na, mej mus ua zug mas mej yuav tsum ceev faj os, mej tsis ceev faj mas mej lub neej tawg taag li ob tug no na. Tus no es tus yawg tseem nyob nraag koom ti os. Tab sis mas nyias tub rov lug muab tus yawg nrauj lawm hab tshuav peb tug nyuag na, peb tug nyuag txom txom nyem cai. Mej suav dlawg mus ua zug los mej yuav tsum ceev faj os mog, tsam mej tsuas raug dlaab los raug neeg ib nraab, raug dlaab ib nraab hab ces mej lub neej ho tawg taag li ob tug hab ho. Tus nuav yog peb nyob lub zos Caij Meb na. Has tus ntxhais no tias nyob rau twg tub lug yuav yawg los. Ob peb lub xyoo tub peb nyuam hab tab ntub paub tsis tseeb hab. Koj nyob haav tau as? Muab Xyooj. Ua koj ces nyob txav txwm sab tso los ces tsuas mus nrhav dua tug saib puas zoo cas mog. Saib tej thaum tsuas zoo dua tiag hab. Tab sis mas txiv neej yawg mas nkha koj, txiv neej yawg mas tus zoo los zoo miab quav, tus phem los phem miab quav xwb quav. Tsis muaj ib tug yuav zoo npaum twg sau li, rau koj tus koj tsis ntaus koj mas. Tsis sau mas ib hnub xub lug xub yeem rov yuav koj hab. Ib hnub xub xub yeem rov tuaj tog koj hab, koj ntxag Hmoob mas xub tseem tuaj muab koj ntaus hab. Sau kiag xwb, koj tsis sau mas tsis meej pem li os. Tsuav yog puab cov hlub tas sau ces sau ceev ceev li tod. Ne, meb yuav nam txiv mej zoo sab rau meb tus ntxhais rov qab tso tus yawg los? Nim no nam tub tseem muaj ib tug zoo yawg li lawm es tsuav yuav los es puab muaj ntsis hlub hlub hab puab tsis ntaus ces lees os. Yog lawm. Ntuj yuav, tub ntxhais los yug xyaa los los yug has tsis los tag nim no. Tseem yog peb tug nyab tim mas yeej es taij taij tus yawg tas tso no ces tus yawg thaab tso ces cia li noj kog tshuaj tuag na. Ho qhov nyeej tuag nrog tsis tau los lub hlis no, nyeej los muaj kaum ntau hnub xwb cas. Puj Foob os. Yog. Me nyab, koj tseem txav txim sab hla moog li, hle koj dlim khaum tsaa peb pum koj tseeb tseeb mog, yog koj yuav tsis kam li no. Twb tsis pum koj tseeb ne, koj cia li rov qab es. Ntuj, tseg tej nyuag yuav tsis muaj nam yuav nyuag li, thaum es tub tsis txawj sob xyaa es muab xyaa coob coob hab. Yog mas tseg tej nyuag tsis muaj nam tsis muaj txiv. Yog nkaus mas. Ua li ko yog nws pum dua tus zoo los cas na. Nam cov Hmoob nim no nam tseem zoo los nam luag tej tso pum, tej nam ua li ko xwb, nug nkaus twb yuav tsis los tus zoo li hab. Khaws luag quaj. Yog. Hab, nim no yus moog khaws luag quaj, yus moog tu luag tej nyuag tsis yog yus nyuag yus has ces zoo nkaus tsis zoo has li yus xyaa, yus muab ntaus pes nta taag los tsis muaj leej twg has yus lub koob os, yus mus ua luag nam mas yus zoo tshaaj mas qhov nyig hum. Koj tsis yeem tu yus cov ho tseem yuav moog tu lwm tug li leej kawg. Tsis noog ces xwb peem os, ib tsaam ces nam ho tuag hab ces yus has tas khiv muab tso hab no. Koj ntxuav tas li zoo li hab mas xwb mas yus hab taag Niaj hnub mas feem ntau mas yog tsis yog raug dlaab ho raug neeg li os. Koj ces xwm peem yuav nav txwv yug hav ntau los tsam nav hav tuag hab ces. Muaj teeb meem no nws muaj qhov căn cứ ho li, nws muaj qhov căn cứ ne. Qhov no mas tam sim no mas lob xwb đơn giản, tab sis mas tom qab tus nyaj nyam ntxeev saib yog ua cas ho ib tuaj los yeej tsis paub, ho tus tub no ntxeev ua cas tuaj los yeej tsis paub li. Qhov li qhov kws cov căn cứ, koj tuav tau căn cứ ces tas mus txug huv kuj a mus txug tas muaj teeb meem no, ib leeg tas kuj a hlub kuj a yeej paub zoo zoo li. Tas yog tus nyaj no tas ua phem rau txiv tub neeg ua cas ua los ua hab kws xub txiv tub neeg los puas muaj daim căn cứ no, tsis muaj daim căn cứ no rau kuj a, has tas yog xub ua tuaj ua phem rau mej. Tsoom phooj ywg, nram tej yuav kawg lawm, tim tuaj ne, cia li mus ua ua zus ces sib nrau sib tso taag, tsis hais yog cov nam hluas los cov nam laug taag los kwv tso li lawm hab. Nplaj teb yuav kawg tag los cov phooj ywg. Ces kuv tsis pom qab has li os, tsis paub has li lauj. No ces tawm rooj plaws mus yuav dua lwm tug li lauj, zoo sab tshaj plaws li lauj.